Mae'r Blakemans yn chwarae rôl bwysig yn y gymuned leol yn ne-orllewin Cymru, ac fel mae enw'r teulu'n ei awgrymu, yn Lloegr mae hanes yn dechrau. Tad-cu dechreuodd 'ma, o Evesham oedd e, ath e weithio i Llundain, a oedd e'n dreifo coach and horses. A merch o'r local fan hyn wedyn ni wedi mynd i weithio fel cook yn Llundain, a gwrddo nhw, a briodo nhw, A dylwn nôl fan hyn ddechrau ei byd wedyn ni te. Ac yna cwrddodd Colin a Marlene. Priodi 25 yn ôl, a so fi still 'ma. Ai, o'n i, oedd tad a mam Colin 'ma ar y pryd, a wel 'na fe, cymeron ni drosto wedyn 'ny, yndyfe? Fe sy'n ala ofyn o chi, mae dad i hunan di bod nes mwy na 75 o'r blynydde yna. Yn teulu Saesneg wedi dod mewn enedigol, ife, wedyn ni dysgu Cymraeg wrth dod lawr trwy'r oesoedd a nawr ni'n teulu Cymraeg. Mewn 100 mlynedd, prin mae tafarn y New Cross Inn wedi newid. Fi'n gwybod bod y bar fan hyn, mae'r un cownter fan hyn nawr, yr un lle tân a'r shelves fel ych chi'n gweld nhw fel Castle Vildo. Yn ogystal â rhedeg y dafarn, mae Colin hefyd yn gyfrifol am y ffarm ac mae tendio ar y da a'r defed yn gyfle iddo fe gael amser i'w hunan. Da tew a defed i chwi. Wrth gwrs, fi'n mynd mas, fi'n enjoio mynd mas yn bore at y da, cofiwch. Sneb yn ateb fi'n ôl, twel. Na sneb yn gweithio fi beth i wneud. Roion nhw lan godro pan gelon nhw fi'n blentyn fachgen, achos fi'n credu nhw'n gweld bod lot o gwaith yn dod o blaen nhw. So idde fi a brawd neu y da oedd yn cael eu cadw, a cadwon nhw fi, fi'n falch. Yn ogystal â'r ffarm a'r dafarn, mae Moira a Carol yn rhedeg pantri'r Blakemans ac yn joio'r gwaith. Ond er bod yna chwerthin, mae yna hanes trist i'r teulu gyda cholled Kevin i gancr. Wel, oedd Kevin yn frawd i ni, oedd yn efaill i fi, Jen, ond oedd e'n frawd i ni gyd. A fel unrhyw rhiant sy'n ni'n meddwl, y dadi a mami, colli plentyn, mae'n adeg caled iawn, ti'n modd? Yn anffodus, gollon ni fe 10 blynedd i mis Mai hyn. So, a ni'n codi arian i Trust Kevin ar y nosweithi hyn. I ni wedi codi 100,000 i cancr. Blynydde nôl o'n i arfer neud y Lambros, o'n i wastad yn cynnal e i t'mod rhywbeth oedd o t'mo' cysylltiad i'r ardal e mewn ffordd, ond nawr ma' rhoi cysylltiad mwy agos i'r teulu nawr sydd mwy bwysig i ni a pen draw y dydd den. Unrhyw beth sy'n cael ei gynnal nawr mae'n cael ei wneud at Trust Kevin den. Os allwn ni helpu rhywun bach ar hyd yr ffordd, wel, mae'n grêt, ti'n modd, dyfe. So, a hefyd, mae'n mae cadw enw Kevin yn fyw yn ein calonnau ni, ti'n modd?